Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase Nagaland TV News Now te. Moi ase Nufu Aier, aru etia sai lobo headlines. Department of Health and Family Welfare Nagaland pra bacha khan jun routine immunization kuria nai COVID-19 pandemic nimite, tai khan karne etia itu immunization drive to 1 to 2 years nimite lobo paribo koise. Former President Zeliangrong Baute Assam, Manipur, Nagaland, AMN, Othuman Abonmai to Paolong Village, Manipur te morishe koi kena Wednesday din paishe. Sustainable Development Goals to age barhabole District Level Workshop on Building Capacities, SDG Coordination Center aro Department of Planning and Coordination pra September 22nd te Planning Conference Hall te organize kurishe koi kena jani paishe. Deputy Commissioner of Mon Dhaveselan K pra 25 desktop Wangkhao Government College, WGC, Mon ke September 20 din dishe. RN Ravi resigns as interlocutor. Naga peace talks laga interlocutor RN Ravi to Wednesday, 22nd September te resign kurishe koishe. Aru etia news pra jankari de. Naga peace talks laga interlocutor RN Ravi to Wednesday, 22nd September te resign kurishe koishe. RN Ravi to center laga interlocutor kuri kena bishi sal hoishe koi kena jani paishe. Ravi to Nagaland te 2 sal nishina bhal para kam kuri ahia piche te September 9th te sorkar para tai ke Tamil Nadu laga governor chunishe. NSCN-IM aro Ravi laga majot te 2020 sal te kotha namilia homoi NSCN-IM khan para Ravi to governor aro interlocutor laga kam para hatabole mang kurishe koishe. Ministry of Home Affairs para Ravi laga resignation manzur kurishe koi kena janishe. Sustainable Development Goals, SDGs to age barhabole District Level Workshop on Building Capacities, SDG Coordination Center aro Department of Planning and Coordination para September 22nd te Planning Conference Hall te organize kurishe koi kena jani paishe. Deputy Commissioner Kohima Gregory Thejawelie para tai laga statement te janai dishe ki SDGs to United Nations member states para 2015 te poverty khotom kuribole, dunia suraksha kuribole aro 2030 tak te manu khan peace and prosperity anibole adopt kurishe koishe. SDGs laga manzil to leave no one behind ase koi kena bi jani paishe. District Planning Officer Putusol Luho para koishe ki Nagaland bi 2018 para SDG laga kam Sustainable Development Goals Coordination Center, SDGCC, Planning and Coordination Department under te kam kuri kena ahi ase. Luho para koishe ki sob departments khan to SDG laga nutun policy julai ase aro departments khan ke SDG laga goal to thik barhabole kam kuribo lage koishe. Itu workshop laga osol karon to sob district level officials khan ke SDGs to bhal para bujabole karne ase koi kena janaishe. Kohima te night bazar khan to festival season te hi chulai thakishe. Hoile bi, etia to daily khulai dikhi kena pai ase. Manu khan bishi society advance hoi ja nishina nijor laga street food stall khuli kena buhi ase koi kena jani ase. Night bazar khan to sam 4 baji para 7 baji nahoile 8 baji tak te bon hoi jai kena jai thakishe. Hoile bi NLTV para street food bika aro janta khan ke itu night bazar khulia opor te kunba khota patishe. Ahibi, ami khan laga itu opor te khota hunibo reporter Moatemjin logote. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Etia Kohima town te 7:47 PM ase. Etia rati te ami khan yate main town, Vilite Complex laga bahar te ase. Yate ami la camera person Kevili le lore ase. Tai para dekhabo. Etu jaga toh hoise koile toh main town la area te ase. Etu Kohima laga night bazar ase. Ami khan Kohima manu hoile bi, Naga manu khan kun kun hoile bi, bishi accustomed hoi jaise. Etu December time te, etu December 1 to 10 Hornbill Festival thaka time te, etu night bazar bi thaki thake. Hoile bi etia toh hoise koile toh ami khan yate food truck khan kholai kene yate street food khan bikri kurine rati laga night bazar yate kholai. Toh etu report toh lobole karne ami khan yate ahi kene ase. Ami khan ahibi yate, kam kura manu khan kunba ke jai kene tahan ke olop huda hudi kuri sabo. Tai khan etu timing tu kiman para kiman tak kure, aro etu ki ki pai yate, public khan aha manu khan karne ki ki pai, etu huda hudi kuri sabo, ahibi. Ami khan etia yate food van ekta la bahar te uthi kena ase, etu bi yate apni camera person Kevili le ba dekhabo, etu van laga bitor te ena tahan dukan nishina kurina ase. Yate ami khan food van te buhina thaka employee ekjon hudi sabo. Etu apni khan kiman baji ba kiman baji tak khulai apni khan bi? Moikhan 3 baji adha ora punchi jai yate na. Okay. Na kona 4 baji ora khuli jai. Aru kiman baji te bon kore? 8 baji te bon kore. 8 baji te. Hoi. Acha, aru etu apni khan ki ki bikri kore? Biryani ase, moikhan tu biryani ekla ase, chicken biryani. Aru Sunday te bi khulai na kine ase? Sunday te nakhulai, bon ase. Monday to Saturday na? Hoi. Okay. Etia apni khan sob dikhise, etia yate main town laga etu night bazar laga te opor te ami khan report luise. Ami camera person Kevili le Metha lore, ami Motumjin Pongener, NLTV, Nagaland TV karne. Former President Zeliangrong Baute, Assam, Manipur, Nagaland, AMN, Aothohan Abonmai to Paolong Village, Manipur te murishe koi kena Wednesday din paishe. Sources hisab te Abonmai to Tamenglong District Headquarters te Wednesday morning akhwa kurishe. Itu laga dhurakna to Chief Minister N Biren Singh para Tamenglong te Wednesday din aha same ase. Abonma laga chokra Arai para Lamphel Police Station ke FIR file kuri dishe aro kuishe ki tai laga baba do NSCN-IM para pujor 11:30 duri kena lui jaishe koi kena inzam lagaishe. Department of Health and Family Welfare Nagaland para bacha khan juntu routine immunization kuria nai COVID-19 pandemic nimite tai khan karne itia itu immunization drive to 1 to 2 years nimite lobo paribo koishe. Dr. Ritu Thur, State Immunization Officer, DOHFW para koishe ki itu first round special drive ase, juntu September 20 para 30 para hobo aro itu do Nagaland laga sob health facilities te lobo paribo koishe. Parents khan ke binti kuria to bacha khan ke itu vaccine lobole juntu para preventable diseases para bachai kena rakhibo paribo. Itu vaccine do free of cost ase aro sobse osor health care para health care workers khan ke contact kuria pichete lobo paribo koishe. Deputy Commissioner Longleng M Shayung Pom para sob mati malik, private, sorkari aro alag alag agencies khan ke Nagaland Land Requisition and Acquisition Act 1965 under Section 9 Clause 2 compensate kuria dia jaga do khali kuribi koi kena janaishe. Sob buildings, pokhri, kheti khan sob Changdongya Longleng two lane rasta banabole compensate kura jaga para 15 din bithor te hatai dibi koi kena janai dishe. Sob mati to National Highways and Infrastructure Development Corporation para lobo. Two lane rasta Changdongya Longleng te banabole aro alag notice eku nadibo koi kena janibole dishe. NSCN-K Niki Sumi laga kadar para ekta manu ke giraftar kuri kena ase security forces aro state police Chumukedima Dimapur district te. PRO IGAR para koishe ki tai khan itu joint operation to Sunday din te jankari kunba pa piche te itu manu Retsatong koi kena 46 saal ke dhurishe. Jankari hisab ekta 32 pistol magazine aro duita live rounds, 32 ammunition laga bi tai logot para dhuria paishe. Itu manu aro items khan to Chumukedima Police Station, Dimapur te hawalat kuri dishe aro bi jankari lobo nimite. Pura prithvi te khota kuria thaka Naga Peace Talks 2020 te rukhi ja to aro bi wapas shuru huishe. R N Ravi Nagaland para olai jai kena Akshay Kumar Mishra nutun interim interlocutor hui kena aha to Naga Peace Talks shuru huishe. Hoile bi shanti aro samadhan anibole khitai thaka to juldi samat hobo paribo. Itia bishi saal huishe, sob para swikar kuribo paria samadhan to anibole napari kena. 2015 te historic Naga Framework Agreement sign huishe India Sorkar aro NSCN-IM majot te. Sob biswas kuri thakishe, bishi diri hua Naga political jamila to samadhan anibole aro pradesh te shanti wapas anibole. Hoile bi NSCN-IM aro R N Ravi majot te khota milibo para nai aro itu nimite Naga Peace Talks to rukhi jaishe. Itu kahani te Naga manu khan shanti samadhan talash aro sapna to janibo. Kam kuribo, milai kene kuribo. And while his death is a major blow to the NSCN-K, There's an accord that has been signed with NSCN-IM. Army killed a significant number of NSCN Khaplang extremists. We have our own flag, we have our own constitution. If it is not recognized, then revolution continues. India sorkar pra Nagaland te shanti anibole mon di kena kam kura dikhi pai ase. Aha din te ki hobole ase, janta khan sabole rukhi ase. India sorkar pra Assam Chief Minister, North East Democratic Alliance NEDA convener Doctor Himanta Biswa Sarma ke Naga issue upor kam kuri kena peace talks to wapas suru kuribole janaishe. Sarma koshish kuribo NSCN-IM khan ke peace talks te wapas anibole. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ke bi meeting te shamil thakibole janaishe A K Mishra logo. Mishra to former Special Director of Intelligence Bureau aru nutun Naga peace talk interlocutor ase. Ajikali kotha patibole thaka to 2015 Framework Agreement, Center aru National Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM khan majute sign kura opor hobo. Assam Chief Minister pra NSCN-IM ke log nakura age, NSCN-IM aru Center majute peace talk to Monday din suru hoise, 2 sal nishina nachulia pichete. A K Mishra pra NSCN-IM General Secretary Thuingaleng Muivah ke log paise Chumukedima Police Complex, Dimapur te. Meeting samat hua pichete NSCN-IM's collective leadership member RH Raising saf pra janaise, kinika samadhan anile bi eku faida nai Naga flag aru constitution bina. Raising koise larai to jai thakibo. There is no separate flag and constitution. We have our own flag, we have our own constitution to be recognized. If it is not recognized, then revolution continue. Itu homoi te NSCN-K Niki Sumi faction bi exile pact sign kuri kena ase Indian sorkar logote. A K Mishra ke nutun interlocutor banai dia to General Niki Sumi koise tai akha ase pura samadhan anibole. Inclusive one solution koise tate stand kuri kena tinta entity ke bi kobo paribo lagibo. Government of India ke bi etu kobo paribo. Hoile people's laga pressure opor para bi solution jaldi ahibole bi ekta thakse. Aru etu nohoi koile Government of India para bi tai khan sincere para inclusive one solution koise. Etu step loi dise koile bishi jaldi ahibo. Nohole Government of India para hi olop delay tactics khelise koile to ami etu to word dibo napare. Peace talk to rukhi jaise jua sal NSCN-IM pra purana Nagaland Governor R N Ravi mamuli jhamela banai ase aru 2015 framework laga ulta pulta kotha phelai ase koi kena ilzam lagai dia pichete. Itu ilzam pra peace talk to bishi dangor jokhom hoise. Ravi laga ulta pulta kam karone NSCN-IM aru center majute mamla to barhai ja homoi Home Minister Amit Shah pra Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Neiphiu Rio ke zimidari dishe, Muivah ke log kuri kena tai khan laga diktari, dukh sukh khan bujibole aru political tarika chulai kena Naga peace talk ke age lui jabole. Itu club to putli hui jaise Naga National Council 1946 te Angami Japu Phizo laga leadership under te. Council pra Nagaland to independent state ase koi kena pura prithvi samne te janaise August 14 te. Phizo pra Naga Federal Government aru Naga Federal Army banaise 1952 te. India sorkar pra bhangabole sipai pathaise aru Armed Forces Special Power Act, AFSPA to lagai dishe. 1975 bhitor te Naga manu khan ke ekilogo anibole Shillong Accord to sign kurishe India sorkar aru NNC majote. Etu piche te council pra bonduk charibole wada kurishe. Hoilebi dusra neta Isak Chishi Swu, Thuingaleng Muivah aru SS Khaplang khan agreement to mana kurishe aru National Socialist Council of Nagalim, NSCN, banaishe 1980 te. 1988 te dangor mara mari piche te NSCN to duita hoi jaishe, NSCN-IM aru NSCN-K bhag hoi jaishe. NNC to puila laga kahani hoi jaishe aru NSCN-IM to Nagaland te sabse dangor group hoi jaishe. Central sorkar aru Naga bhitor manu khan majote peace process to 23 years nishina deri hoi jai ase. Ja 20 saal te bishi bar koshish kurishe Naga jhamela to samadhan anibole. 1975 Shillong te peace accord sign kurishe aru tate NNC neta khan pra hatiyar charibole manzur kurishe. 1997 te NSCN-IM ceasefire agreement sign kurishe Indian sorkar logote. Aru itu pra NSCN-IM sipai aru Indian Army majote mara mari to rukhi jaishe. NSCN-K faction bi ceasefire agreement sign kurishe India sorkar logote, hoilebi 2015 te hatai dishe. NSCN-IM ekla nohoi kena center to kishim kishim groups khan logote bi kotha pati ase, Naga National Political Groups, NNPGs under te ahibole. Nagaland te pura shanti aru samadhan anibole center to factions khan logote kotha patibo lage. Itu homoi Naga jati laga kahani aru jaga khan bi bhal para bhabna kuribo lage. Ki samadhan anile bi Naga jati aru Pradesh te thaka manu nimite social aru political harmony, economic prosperity aru protection anibo lage. Naga jati thaka jaga khan te takat barai kena nijor jaga laga niyom aru vikas lagia hisab te alag budget dibo pare. Hoilebi kotha toh center dimag te rakhibo lage, pura prithvi te hatiyar dhura group khan toh har aru kamyabi te samat nohoi, kintu ekta saf nathakia halat compromise te ahi jai. Bureau Report, Nagaland TV. Mon laga Deputy Commissioner Thavisalan K para 25 desktop Wangkhao Sorkar College Mon ke September 20 te damai dishe. Itu desktop to Mindtree Foundation Bengaluru para donate kura laga ase, aro itu donate kura opor to pura likha employment aro disabilities khan karone bhal dunia banabo koi kena janai dishe. Mindtree Foundation para 50 desktop Mon districts ke donate kurishe aro bachia to sorkar schools aro health unit khan ke dishe. Mon te khali ekta sorkar college ase, WGC koi kena, aro National Assessment and Accreditation Council, NAAC, assessment to itu sal halibole ase. Itu karone desktops thakia to college khan NAAC te grades bhal anibole koi kena modot dishe. DC Mon para Mindtree Foundation upor khushi janai dishe aro education infrastructure district te anibo karone modot aro support kuri thakibi koi kena binti kurishe. Sorkar para National Defence Academy exam itu sal nahoi kena aha sal lobo koa opor te Supreme Court para nohobo koishe. Supreme Court judges khan para koishe ki tai khan para maiki khan ke akha di kena thakia to itu deny nakuribo. Court para November 14 te exam thakibo koi kena itia to itu "No exam today, exam tomorrow" koa laga to maiki khan laga aspirations opor against hoi jabo koishe. Government para itu opor te Supreme Court ke koishe ki itia to maiki khan exam itu sal dibole karne vakhi nai aro itu karne government para aha sal May te dibole koishe. Hoilebi Supreme Court para itu laga jawab dishe ki armed forces khan to emergency aro difficult situations khan deal kuri kena ahi ase aro tai khan karne inika situation deal kuribole training pai kena ase aro tai khan para itu situation to aram para deal kuribo paribo koishe. Justices SK Kaul aro BR Gavai para koishe ki maiki khan to exam to May 2022 te loishe koile tai khan laga intake to January 2023 te hi hobo aro ek sal para itu aro delay kuribo naparibo koishe. Railway station area te BJP 1 Dimapur 1 Mandal laga party workers khan pra 22nd September te Shri H Tovihoto IMA advisor aro MLA Department of Power, Government of Nagaland laga janamdin hua laga homoi te dukh pa manu khan aro ghor nathaka manu khan ke bhat khilai dishe. Itu initiative to aji ekla nohoi kena 4-5 saal pra kuri kena ahi ase koi kena BJP Mangal I laga President Mister Anthony pra janai dishe. Ahibi ami khan itu laga opor kotha hunibo. Reporter Kamriton Nongti logote. 22nd September te railway station la bahar te Dimapur 1, Mandal 1 la BJP workers khan pra yate Shri H Tovihoto IMA, Honorable MLA and Advisor, Department of Power, Government of Nagaland la janamdin la opor te yate needy manu khan ke nohoile bi homeless manu khan ke bhat khila la dikhibo pari ase. To ahibi ami khan yate Mandal 1 la President Mister Anthony logote jankari jani lobo. Itu initiative to BJP 1 Dimapur 1 Mandal pra uthaise. Fortunately, aji nisna target kura din te amakhan la Honorable Advisor, Sir Tovi, Honorable Advisor for Power, Government of Nagaland, tai laga janam din bi thakise. Itu pra amakhan, chalo, let's make a step, ekta step bahar te ulai kena amakhan social la kam bi kuri lobo enika occasion te koina amakhan kuri kena itu, enika pandemic te aro railway platform te usually amikhan helpless manu khan bishi thake aro itu khan logote ekta 2 square meal bi napara khan ke ekbar bhat khilaile bia nohoi koina itu program organize kurise aro spearheaded by the Mahila Morcha, we call it women wing, tai khan pra pakai kena itu needy khan ke feed kuri ase. To eneka la din to aji first time ase na kineka ase? Ami khan eneka din to 4-5 saal pra observe kuri kena ahi thake. Ami khan janibo parise ki aji la din te yate ekla nohoile bi alag alag jaga te bi itu hospitals khan nohoile bi vaccination centers khan te bi itu food packet khan di ase koina itu ami khan jani paise. Sai thakibi Nagaland TV for more ground reports, for more news updates. Moi ase Kumito Nongti with camera person. Land Owners Coordination Committee, LOCC, Chümoukedima Sector, Dimapur District pra itia banai thakia National Highway 129 te two lane Peren Dimapur laga rasta opor te no compensation, no road koi kena janai dishe. Committee's convener Tefuloto Shoya pra compensation napatak, no compensation, no road to chulai kena jabo koi kena janai dishe. LOCC pra National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL pra mati to jabardasti iku baatchit nakuri kena lui luishe koi kena janai dishe. LOCC pra janaishe ki Ministry of Road Transport and Highways pra compensation dia pichite bi mati malik khan itia bi compensation pa nai koi thakishe. LOCC pra NHIDCL ke jaldi mati malik khan ke compensation dibole janai dishe. LOCC pra Union Minister ke mati malik khan laga dukh sai kena itu jamila opor te jaldi hal olabole janai dishe. Air Marshal Vivek Ram Chaudhary to agla Indian Air Force Chief hobole ase. India sorkar para Air Marshal VR Chaudhary ke Chief of Air Staff banabole faisla luishe, janaishe Defence Ministry para. Tai Air Chief Marshal RKS Bhadauria ke bodli kuribo. Chaudhary to IAF's fighter stream te commission kurishe December 29, 1982 te. Tai kisim kisim zimidari duri kena ahishe. Air Marshal Chaudhary to fighter and trainer aircraft te uri kena ase 3800 ghanta opor. Tai Operation Meghdoot aro Operation Safed Sagar te bi hissa loishe. Chaudhary to National Defence Academy aro Defence Services Staff College Wellington laga alumnus thakishe. Aro tai frontline fighter squadron aro fighter base hukum kurishe. Itya karne khobor ituye ase, sai thakibi aro bi Nagaland TV aro bi jankari khan lobo nimite. Welcome to St. Joseph University, administered by Catholic DMI Sisters and MMI Fathers. Highly qualified faculties with well-equipped laboratories. Pre-KG to PhD in the same campus, including 40 different programs under 20 departments. 19 undergraduate programs, including BTech Civil Engineering, 17 postgraduate courses, four skill-intensive diploma courses, and PhD in all disciplines. It comes with a spacious playground, which includes a 400 meters track, two basketball courts, and many more. Scholarships are also offered to meritorious and deserving students. Come and be part of one of the leading universities in the Northeast.